Habidere und schee, dass ihr widder do seid's zu Banished, wo's jetzt e bissel schlecht ausschaut anscheinend. Mir haben das abgeerntet, was mir geerntet haben. Und wie ma sieht, mir haben bloß noch 600 Essen. Das kann jetzt halt echt e Problem werden, weil uns sind übelst viel Leit gestorben. Mir haben ja knapp 20, 30 Leit verloren, dät ich jetzt mal sagen. Geschätzt. Weil ich hab jetzt nicht nochmal nachgeschaut. Aber mir haben echt e Problem. Und wahrscheinlich schaffen mir's nur, dass mir alle ausrotten bis morgen. Also schauen mir mal, was mir dabei noch alles so machen können. Und was sich eigentlich noch rentiert zum tun. Ich hab schon e bissel so e Idee, was mir do könnten, dass es wieder läuft, aber mal gucken. Also, dann tun mir mal Start drucken. Obwohl, tun mir mal e bissel Spaß in die Bude bringen. Gehen mir mal e bissel hie do. So, so viel Eisen braucht ma nicht. So, dann tun mir do einen dazu. Dann, was braucht ma noch unbedingt? Tun mir mal jetzt Sammler do dazu. Stein, wie schaut das do aus? Stein, jetzt haben mir eh bloß noch drei. Händler, tun mir jetzt mal einen weg. Dann Förster. Braucht ma jetzt auch nicht unbedingt. Tun mir do mal, wie haben mir jetzt Förster? Ah, jetzt haben mir genau 12 Förster, interessant. Ach, Lehrer braucht ma nimmer, gell? Do haben Sachen dann wieder los. Holzhacker fehlt einer. Holzhacker. Do den mal ausmachen. Eins, zwei, drei, vier. Do, Jagdhütte is schon do aus. Do nicht. Die do, die ma mal ausschalten. Jäger. Vier von sechs, hä? Drei. Wo is denn do? Ah, do rum is noch, gell? Jäger, den ma do an oben weg. So. Jetzt haben mir do von der Seite zwar kein Essen mehr. Aber ich mach mir jetzt do einfach nur e Veedel her, wenn's geht. Ah, das war wieder klar. Das bauen uns um und dann können mir's machen. Kommt schon. Ah, is das ein Scheiß. Ja, mehr Bauarbeiter in T. Hey, wieso fünf? Ah, ich war auch schon wieder auf der falschen Seite. Ich hab schon wieder gemeint, braucht ma fünf. Aber dabei braucht ma bloß vier, die für das do unten. Spätwinter, Mais, Kartoffeln, Pekanuss. Kommt schon, macht's das jetzt. Für das wird's Zeit. Eisenlimit macht ma 200, weil dann haben's gehabt, dann hören sie auf. Probleme, mir haben echt fette Probleme. Bis jetzt hat uns aber das Essen gelangt, gell? Das glaubt ma nicht, oder? Mir werren schun widder übelst faul, hey. Schun so e bissel e Problem. Es sin schun widder zwo gestorben. Altersschwäche sin se gestorben. Aha. Also nächstes Mal, wenn mir des anfangen, dann müssen mir's genauso machen, dass mir jedes Jahr all bauen, bis die Alten dann anfangen zum Sterben. Oh Mann, des is emol voll, voll blöd dann. Halt des, bin uff die Leertasten gekommen. Ich hab schun lang geht nix mehr. Stimmt, do is ja aa noch e Weg aus Stor gewesen, den wo ich noch net gemacht hab. Lustigerweise haben mir so viel Leit, aber die schaffen's net, dass fertig machen, gell. Des is, es arbeiten, es sin vier Leit uffm Feld, aber es arbeiten bloß zwo am Feld. Wie schaut's aus? Was hast denn dabei? Kartoffeln hat er dabei. Nimmer, oder? Macht ma 500. Macht ma do 500. Was haben ma denn überhaupt noch do? Viel haben ma nimmer, gell? 400. Dann können ma noch, dann macht ma noch Kohl. 400, oder? Dann können ma nämlich komplett so machen. Lagerleeder. So. Einfach bloß Lebensmittelhändler, oder? Ja. Jawohl. Dann jetzt e bissel Essen kontrollieren do, dass es do hiegeht. Mir haben jetzt e bissel Essen wenigstens. Wie schaut's do aus? 20 Schüler. Wie schaut's do aus? Zwei. Is immer noch net fertig. Ich weiß net, wie se des machen, dass se des net fertig bauen. Ich hab voll übersehen, dass ma do en Weg gebaut hätten. Des hab ich voll übersehen. Vielleicht macht ma des einfach weg grad. Viel bringen tut des eh net. Was haben ma jetzt zusammen? Schau dir des an. Des is schun lächerlich irgendwie. Des is weiter aus wie des do. Wie schaut's do aus? Ernten. Ernten. Mir haben jetzt halt 1400 Essen eingekauft und es sin nur 160 do. Des kann doch net sei. Mann, komm schun. Do schauen ma mal, wie schaut's do aus? Warum sin die net motiviert zum Arbeiten? Kräuter sammeln, mir haben kei Kräuter mehr. Was geht denn jetzt? Is mir grad erst aufgefallen. Arzt, Priester, Lehrer, bla, des haben ma alles gut. Des. Jetzt mal des ernten. Des is nämlich eh gleich fertig. Ernten. Ernten. Und ernten. Braucht ma mehr Leit. Fünf. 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 viel hammer jetzt noch? Ich seh's nämlich net. Zwo hammer noch. Wie schaut's da aus? Ja, wenigstens die fünf Leit auf des Feld higeh daten. Des dän's ja net. Des is eigentlich mei eigens Problem, was ich mit dem hab so. Die machen des nie. Die dän's immer zu zweit arbeiten. Du musst vier Leit auf des Feld, aber es arbeiten bloß zwo drauf. Da wär's eigentlich gscheiter, wennst mehrer Felder machst, aber lauter klane dafür, gell? Müsst ma mal ausprobieren. Des kenne ma dann in der neie Staffel dann ausprobieren. Irgendwann mal. Jetzt brauch ich erst mal e bissel Banished-Pause. Mir han zwar net des alles erreicht, was ich erreiche wollt in Banished, aber is ja egal. So. Warum losst des genau eins da hinten steh? Ich versteh's halt net. Lustigerweise hammer jetzt auf einmal wieder viel Essen. Jetzt geht's auf einmal wieder volle Kanne in die. Ich versteh net, warum. Boah, ich schau des mal, wie lang die brauchen, dass sie des mal ernten. Bis die des ernten, is des ja schon wieder reif, des is ja schlimm. Boah, hey. Des is schon echt. Normalerweise war des Zeig schon hie, weil des Ganze im Regen steht. Des is mal richtig schlimm. Gehn ma mal e bissel näher her. Schauen ma uns des an da. Doch schee. Es war sauschee. Wenn's mal weiter da daten und net die ganze Zeit bloß rumstehn daten. Des is gleich abgeerntet. Wennst jetzt mal so siehst, wie lang die brauchen, nur um die paar Felder abzuernten und die Bäume. Und jetzt gefriert's und jetzt is alles am Arsch, was noch drauf is. Genau des is, was ich mein. Da han fünf Leit drauf. Wie kann denn des sei? Da wieder en weg. Vier. Fünf. Vier, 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 okay. So. Was mir jetzt dänn, mir han grad 12 von 12 Gräber, oh Mann. Jetzt die ganzen Wege wenigstens schon. Schaut gut aus, oder? Schaut schon gut aus, gell? Ja. So. Was wollt ich jetzt machen? Möcht jetzt nur einmal kurz, nur dass mer's mal gebaut haben, möcht ich des mal bauen. Mir haben jetzt die Stoaner dafür. Möcht des jetzt einmal bauen und wissen, was des bringt. Was ich dann wirklich da anschauen kann. Hallo? Da kann ich's net hiebauen, da kann ich's net hiebauen. Ja, wie die, wo mer's hiebauen kann. Da bauen mer's her. So. Jetzt kommt's. Des möcht ich, dass es baut. Des is mir des Wichtigste. Des möcht ich heit noch hiekriegen. Und zwar zackig möcht ich des, Leute. Oh, hey. Dafür dänn ma e bissel Speed anschalten, is mir wurscht. Müssen ma halt dann schauen, dass ma im Frühling wieder, beziehungsweise im Sommer dann wieder alles gscheit machen mit der Ernte. Vielleicht nur e bissel eher Kartoffeln. Des is so lustig, da muss so e Riesenlager, aber eigentlich braucht ma des da gar net. Gibt's nicht irgendwas, was ma da eventuell eini muss? Net, gell? Des is, glaub ich, des einzigste Gebäude, wo ma nichts eini muss. Bier brauen, Bier und bewirten. Gasthäuser. Was jetzt mit die Bier gleich nochmal? Stellt die Bevölkerung zufrieden, ja, des hätt ma aa braucht. Des sag ich. Ich glaab, Bierbrauer war gscheiter gewesen als wie Kicher. Haben immer nur 141 Leit. Händler. Was hat er denn dabei? Stahl zu Eisen. Eisen 5, ja. Auf des, dass ich des net brauch, gell? Schaut's aus. Ey, die brauchen jetzt schon gscheit lang wieder mal. Der is jetzt schon wieder ewig rum grad. Is da irgendwo so? Ich glaab, des is diesmal, doch, da is a Riesensee. Boah. Des is aa mal voll geil eigentlich. Voll geil war des, aber mei, der Regen. Dass so alle 5 Minuten regent. Kann denn des sei? Arbeiter beschäftigt, ja. Schon klar. Oh, der hat jetzt aa Holz gebracht. Die eine. Oh mei. Sachen gibt's da, gell. Entweder hab ich gemeint, ich hab des mal woanders gesehen, oder ich hab des selber gemacht, dass ich selber schon gebaut gehabt hab. Aber des sehen ma jetzt gleich. Komm schon. Frühsommer, wie schaut's mit der Ernte aus? Ja, mal a bissel zurückgehen. Des is schon so cool, weil des einfach stehen bleibt, gell? Schauen ma nochmal, Kartoffeln. Bäume. Die ernten einfach schon. Oder was? Hä? Versteh ich net ganz. Was die da tun. Ernten, ernten, ernten. Schauen ma zum Rathaus um. Da fehlt immer noch so viel, des is unglaublich. Des war die falsche Tasten. Aber die werden ja wieder net fertig mit dem Abernten. Sieh ich jetzt mal so. Aber wenn ma jetzt auf einmal wieder 3000 Essen haben, was war's auf einmal super, des Essen. Unglaublich. Des, was mich so nervt einfach. Die tun da rum und tun net weiter. Und da is dreiviertel Feld noch net abgeerntet. 2000 Mais, 2000 Kartoffeln. Was habt's denn? Geht doch alles eh super. Warum hat des zuvor net hingehaut? Is des so schwierig leicht, oder was? Schaut's da aus? Geht's jetzt aa bald los mit dem Bauen? So mag ich des. Kimmt schon. Mir laufen eh schon volle Kanne Vollgas. Jetzt weiß ich, wo's da hingegangen is. Ja, da hätt ich eigentlich machen müssen. Oder da her. Des wär gscheiter gewesen, da her. Die Bruck. Un is dann noch immer gscheiter. Kimmt schun 20 Eisen noch, des kennst jetzt aa noch schnell holen. Do kimmen's, oder? Do kimmt noch mehr. 10 noch. Mir han drei Leit, hey. Der hat sei scheiß Bienen kenne immer. Weiß net, was der meint. Was ich mit de Bienen kenne möcht. Jawohl, jetzt geht's dann los. Wenn se jetzt zu viert do dra werken, dann han se gleich fertig. Un die han's wahrscheinlich wieder net. Zu dritt. Kimmt schun, jetzt kimmt der vierte noch. Werkt jetzt aa noch mit. Geht der nächste. Mein Gott, hey. Der hat net so gstungert. Jetzt kimmt wieder einer. Ich will doch bloß wissen, was des bringt, hey. Boah, hey. Kimm schun. Nur e bissel, nur e bissel, nur e bissel, nur e bissel. Wow, do sehn ma, wie viel Zeig das ma han. Do schau dir das an. Mir han Bevölkerung von 144, 94 Erwachsene, 23 Schüler, 27 Kinder. Zufriedenheit is vier Sterne. Wie is des do eigentlich? Nee, dort hat was. Ach so, ja. Hä? Also Aufgabenorte, es han nur 71 Aufgaben. Ach du Scheiße. Produktion. Aktuell. Verbraucht ein Jahr 14.000. Ja, Schluss is net heut. Wenn ma 14.000 braucht han, dass ma mit 10.000 net auskimmen. Schau ma mal. 25 Jahre han ma verbraucht, 313.000. Produziert han ma bloß knapp drüber, gell. Ei, ei, ei. Lager. Bier han ma null. Diagramme, was is des? Bevölkerung. Ein Jahr. 25. What the fuck? Des war's Problem. Den Peak han ma jetzt gehat. Un durch des Bevölkerung, Erwachsene. Un des is abgegangen. Un dann bringt er da nix. Des is unser Problem gewesen. Nomaden. Zurzeit hat kein Nomade Antrag gestellt, Einwohner ihrer Stadt zu werden. Interessant. Des hab ich net mehr gewusst, dass des geht. Kartoffeln, erworbene Samen und Viehbestand, Mais, Apfel, Birne, Pekanuss, Schafe. Ja, hey, des is einmal cool. Des hab ich gar net gewusst. Okay, jetzt wissen ma auf alle Fälle, was des is. Un morgen beenden ma dann die Staffel ganz gechillt. Ich hab ma schun e bissel was überlegt, also freut eich schun mal drauf. Also bis morgen. Wenn's eich gefallen hat, lasst e Abo do. Bis morgen, habe die Ehre.